Bragi Dól Christiansen hevði eitt ting, sum dómarin metir til reytt kort, og tað fekk hann nú.